Пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 20-мӗшӗччен регион шайӗнчи тата муниципалитетсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем тӑрӑх йывӑр тиевлӗ автомашинӑсене ҫӳреме чараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республика ертӳлӗхӗпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Анчах та ку йӗрке пассажирсем илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, эмел турттаракан автомобильсене пырса тивмеҫҫӗ. Пысӑк тиевлӗ транспорт валли логистика тытӑмӗсене йӗркелесси, виҫепе тӗрӗслев пункчӗсене видеосӑнав камерисемпе ытти цифра хатӗрӗсем вырнаҫтарасси ҫинчен калаҫрӗҫ канашлура. Шупашкар агломерацийӗн ҫул-йӗр проектне йывӑр тиевлӗ автомашинӑсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та кӗртме сӗнчӗ Олег Николаев. Хула ҫывӑхӗнче йывӑр тиевлӗ транспорт пӑкӑна лекрӗ пулсан, ытти автомашинӑсем те чарӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе вара йӗрке тӑрӑх общество транспорчӗ иртсе ҫӳремелле. Ҫынсене ку чӑрмав кӳрет. Ҫул хӗрринче чарӑнса ларнӑ транспорт юсавсӑрлӑхне пула тӗттӗмре асӑрхаттаракан ҫутӑ ҫутманнипе ҫӗнӗ авари тухас хӑрушлӑх та пысӑк. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йывӑр тиевсемпе ӗҫлекен логистика тытӑмне улшӑнусем кӗртессипе регионти транспорт министерствине, муниципалитетсене тӗллевлӗ ӗҫлеме сӗнчӗ. Федераци регион шайӗнчи ҫулсене юсама пуҫланӑ. 300 тӑваткал метра ӗҫе кӗртнӗ. Шупашкарти Лапсар проездӗнче шӑтӑк-путӑксене саплас енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Эмелсен хакӗ ӳсет. Сӑлтавӗ – вӗсене хатӗрлекенсен туянакан чӗр тавар хакӗ хӑпарнинче. Чӑн та, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Енре ку кӑтарту чи пӗчӗккисенчен пӗри шутланать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Андрей Шоклев.